Ia, vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na sema toka mai ena bogi vinaka nikua, vakabibi toka qori vei Temo Ledua. Ena vuku ni nomuni sema tale toka ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. I'm not the only one. Ia, vakabula tiko ga yani vei Kalaveti Roko, bula vinaka, vakakina vei tamai Litia, bula vinaka, bula vinaka, bula re, mai tau. Ia, vakabula tiko ga yani qori vei Laveti Baleisuva mai Wagga, New South Wales, mai Australia. Vakakina vei Fa Set Mana, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani vei iratou na CBS Civil Team mai Funafuti, mai Tuvalu. Dou sema tale tu ga mai ena wase ni gauna oqo. Namaka tiko mai na vuku ni noda sere vou ena bogi nikua, ena vuku ni nona veitokoni o Tribe se o Paradise Beverages. Bula vinaka Nate, na vakalevu na sema tiko mai ena bogi nidai, e. Totoka na domo i Lucky Dube, You Know Where to Find Me. Ni sivi toka vei keda na 8 ena 15 na miniti ena Viti FM 92.2 FM. Dou nanumaki tale toka ga mai qo na wase ni gauna ni kena dau rogoci, kena dau tukuni tu e dua na kena itukutukuni, qo e dau mai vasikataki kina se mai sevutaki se tavoci na e dua na sere vou. Da me vaka na veika au vakamacalataka tiko ena siga nanoa, era dau ogaoga vakalevu ira na dau buli sere. Ena vuku ni kena tovolei e matai mada me dau vakasokomuni na rorogo, me dua na rorogo vou. Ni dau buli dua na sere vei kemuni na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, da dau qai dau rogoca ga na sere ni sa dau vakatagitaki ena retio, vakatagitaki ena YouTube, vakatagitaki ena veivanua duidui o rogoca kina. Ia, na kena dau biu na sere, me matai mada oya me da dau kila tiko na ogaoga levu era dau qarava o ira na dau buli sere. Ena nodra vakasamataka tu na veimataqali rorogo me ra biuta kina, me vaka tiko na kena itukutuku na melody. Ni biuta o koya na ilagalaga ni sere ya me matau. Ni oti ya sa na qai tekivu vola o koya me tovolea me vakadaberi vakavinaka na sere, na vakatagi sa biu ya. Ni oti ya, e sa qai tovolea tale o koya me ratou lai katona. Ena tauri koya tale tiko e dua na gauna balavu na nodratou lai katona. Oti ya ratou sa qai lai sevutaka yani na vuvale, o koya kei na sere. Oti, sa oti mai ya sa katoni oti mai. Na kena, nona kauta lesu mai na sere qori. E sa qai dua tale ogaoga levu na nona sasaga. Nona lai biuta me register-taki na nona sere. Me na sere qo ni sa register-taki qo, lako tu na nona royalty, nona bula, me yacova ni mate, o cei tale na vola kina, me yacova sara ga ni caqera na vuravura qo. Ya na bibi ni kena dau vakarautaki na sere. Ia ni na mai na 10 na sere e dua na album. E qai dau kolotaki tale i vanua tani, era qai dau lai vakarogoca. Koya ga na sere vou, e music vou e noda vuravura. Koya qo era qai dau saumi kina. E so era lagata tu e so na sere ka tautauvata tu kei na sere tale mai na ni Lucky Dube beka. Ra qai mai vakavisitaka beka ga. Ia sega ni vagolei vei ira na isau ni sere ya, vagolei tale ki vei o koya ga bulia na rorogo ya. Ia vei kemuni kece na sema toka mai ena bogi nikua, vakabula tu ga yani vei kemudou kece na sa sema toka mai qori ena monalivaliva, ena vuku ni noda live ena bogi nikua ena kena rogoci na noda sere vou. Veitokoni tiko kina Paradise Beverages, Tribe, ena bogi vinaka nikua, New Look in a Can. Bula vinaka, vakabibi toka ga qo vei Laveti Bale i Suva, vakakina mai New South Wales, Australia. Faiset Mana, dou bula vinaka. Mai na CBS Civil Team Funafuti, Tuvalu. Nate Rauqe, bula vinaka. Vakakina vei Bani Elenoa Kawale. E, bula vinaka, kemuni vakakina, nanumi tu ga yani kina sere vei Letila Solo Elenoa ga qori mai Santa Rosa ena Veikomani Bar. Sairusi Qiokata mai Nabutini, Sikutu, e, dou bula vinaka. Tubuna Soni, dou bula vinaka, bula vinaka, Ratu Bani Kanawale, se Kawale, e, bula vinaka ra tavale, vakakina vei Bale Verenika Salavou, ni bula vinaka. Sairusi Qiokata, dou bula vinaka mai Sekutu, Nabutini, Serua, Bunataka, dou bula vinaka mai Veisisei, mai Vuda, Sera Naibosa, ena bogi vinaka tale ga nikua. Noda sere vou ena wase ni gauna oqo, na kena rogoci tiko na sere vou kei Paradise Beverages. Qo na sere nei Master Ledua Cakacaka, oya na Cagi ni Delaiyatova ko Dodomoli, e. Da rogoca mada yani na sere qo kei na kena italanoa, na kena biu vakamatau, so e lauti ira, e so e vavu luluvu vei ira, ia da rogoca mada na yakavi nikua. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe, new look in a can. Ia, vakabula tiko yani vei Sera Naibosa, bula vinaka mai Vuda Bypass, mai Lautoka, Kacaraini Tabualoka, dou bula vinaka. Vakakina vei tinai Jan, bula vinaka vei iratou na Bosi Waqa family, mai Nadi, veinanumi tiko ga yani qo a Sinati Moala, mai na yanuyanu ni Butuvatu, Katakata, oya mai Beqa. Lasaro Kaitani, dou bula vinaka, me nanumi tiko ga yani mai vei kemudrau kei Lasaro Kaitani kei Malakai Smith, rumu naba 12 Hotels Company, Blenheim mai Niusiladi. Vakakina vei Bale Verenika Salavou, dou bula vinaka na sema tiko mai oqori, mai Samoa. Ena bogi vinaka edaidai, Wayne Bai, Bani Cakau, dou bula vinaka, bula vinaka tau. Metui Usa ki valenibula, me nanumi tu yani oqori vei Togo, gang ni Taravalelotu, Foreman, vakakina vei Mudrau John Sauqaqa. Nemani Nasia Liece, dou bula vinaka. Vakakina vei Onisivoro Oni, bula vinaka. Sunia Tuicakau, bula vinaka. Sketch Rocco, bula vinaka. Me nanumi tu yani vei Buwati, o Tua, Aseli, o Sake, qo ga e Dokana i Suva. Vakakina vei Vasu ni Karoko, dou bula vinaka i Vunimono, Nani Sedi Bola, ko mai Savou, bula vinaka mai Narere ena bogi vinaka nikua, vei Jinia Lakai, dou bula vinaka. E Matagi, e Qamea, e Laisa Rock, e Laisa, bula vinaka, bula vinaka. Vabikai Moturiki, dou bula vinaka, ena koro Lekanai, mai Savutalele, me nanumi kina o Usaia, ko Junia, ko Diroko, kei tinai Una, kei ratou na gone. Mark Kubau ni Vanua, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina QMB Boys e Hastings, Hawke's Bay mai New Zealand. Laisa, qai namaka tale tiko mai na nodatou italanoa qo, sa dua na gone ni Bureta. Na kena italanoa, qai namaka mai. Ei, Vani Vari, bula vinaka mai Sydney, mai Australia, Vuni qai Kula tiko. Bula vinaka, bula vinaka turaga tau, nikua sa, qo sa turaga ni Bureta. Mai Ovalau, ia e va se ni Vanua Levu. Lakai Veitinia, dou bula vinaka, Matagi mai Qamea, Elenoa Tekini, dou bula vinaka, mai Nukualofa mai Toga, Vasu ni Karoko, bula vinaka, mai Vunimono, Liti, Sesena Baravi, dou bula vinaka, Maraia and Lili, Kuli, Tapa, bula vinaka, na Vatu Yaba, mai Toga, mai Rewa, vakakina vei Lakai Veitinia, dou bula vinaka, mai Matagi, e Qamea, e. E, bula vinaka Laisiana tiko i Suva, dou bula vinaka, sema tiko ga yani qori mai 786 Bay. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo, vinaka tau. Vakakina vei Kacaraini Tabuanoka, dou bula vinaka tale tu mai, nanumi tiko ga qori kina vei Tiri, Tevita, Meli kei Jone, vakabibi ga vei Savaira. Vuniqai Kula tiko. Ai. A gone ni Bureta, e vasu ga i Vanua Levu. Adi ena Natabuturu, bula vinaka tau. Dou sa nanumi tale tu ga yani mai Nauru. Qai vei kemuni kece mai Vanua Levu, vei kemuni na sema tale tu ga mai qori o ni cavutu mai Bureta, mai Ovalau. Nanuma tiko na noda italanoa lasa ena veimama na 9, oya na italanoa ni dua na cauravou ni Bureta e vasu i Vanua Levu. Tai Boko, dou bula vinaka mai Sydney, veinanumi tiko ga vei Tevita Tako kei Suji, vakakina vei Nita Batikula Vakatalai. Bula vinaka, me qai nanumi ga na vuvale na Batikula e Burerua mai Tailevu ena bogi edaidai. Vakakina vei Navitalai Kerevanua, dou bula vinaka mai Matacaucau. Dou bula vinaka mataqali, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna oqo. Oqo na noda sere vou. Oya lagata tiko ga o na Cagi ni Delaiyatova, ko Dodomo Li. Toka tale ga qori e dua na kena ilavelave ena neitou ivolamata. Veitokoni tiko kina o Tribe. Rawa ni na dua tale ga na meu musava vei Tribe ena vuku ni veitokoni ni Paradise Beverages. Na ni Sedi Bola ko mai Savau, dou bula vinaka, me qai nanumi vei Maria kei Master Timothy mai Narere ena bogi vinaka nikua, e. Ia totoka na kena ya mai vei Cagi ni Delaiyatova. Ko Dodomo Li ena Viti FM 92.2 FM, kena mai voqa voutaki tiko na veisere vovou ena vuku ni nona veitokoni vinaka o Paradise Beverages ena bogi vinaka nikua, Tribe. New Look in a Can ena bogi edaidai. Vei kemuni kece na sema toka mai qori ena vuku ni kena rogoci tiko mai, tavuci tiko na vuku ni sere vou ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni tale ga na sema toka mai qori ena monalivaliva, nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni noda veiciqomi ena yakavi edaidai. E lailai na vosa, qai levu na sere. Viti FM, e kamica, qai kaci. Vakadinadinataka na kamica kei na Ia, au sa vakamua tale toka vei kemuni, namaka mai na veimama na 9 na noda italanoa lasa. Ena Botimoti, qai nanamaki toka mai kina vei kemuni na sema tiko mai ena wase ni gauna oqo.